Te mor ecche video bo olode APCSU leader Atul Chakma aro Amalendu Chakma, je tara je program o gori gocchon seno bisoy lonei. Jiguno ekko songstha program gurile do hono somossya nei. Kintu somossyagan olode je sebo program more, je sebor je capacity building program, awareness program elo, siyanore counter guribatte, response guribatte tara je program o sajeyon. Tumi dekko obol tarar 16 tarigot program announce gocchon, 18 tarigot lummondoi, 19 tarigottun duri to meeting suru ar tara. Tara even Holongi pocchonot lummondoi. Mui question raise gocchong edi olode, te APCSU program o hona funding gore? Ya to mane PGJSS Sontu Larma group e funding gorer, ar nole RPC case anot je mane fund raise gocchon, sigun mane hi oi misuse gorodon gurinei mui question raise gocchongi. Kintu se poredi mane Amalendu Chakma Facebook live ene holledi tara bile mane ticket tan 7 tarik June majot bile te hinye 5,500 tenga dinei. Aro bile Atul Chakma te hinye idi bile 13 tarik June majo age. Amar olode pre planning elo. Te ami, mui nije ticket gocchonge olode June majo 7 tarigot ticket gocchonge mui. Idu ebatte Bangalore-ot. Iye Bangalore-ot mane gorot ebatte June, siye sotta olo hotte, 5,500 tenga mane sekke elode flight-o daman ticket-tan. Te mui sokke ticket gocchonge. Te Atul sir-o hon 13 tarigot chutti elo, te se agedi mane te ticket gocche. Hon 13 tarigottun do chutte mane 15 tarigotte epiyede mane hono ekkan busy schedule harone ai de. Te senotte siyeni hoyekkani baseless allegation lagana gom noi, manuchunore mislead gorana gom noi. Te mui hamakkai hoi parongge hi oi, Amalendu hono din mane siyen 5,500 tenga dinei no hine ticket tan. Iyen public ore bul banalli, murukko banalli. Mane mui aro check gocchong je mane hi oi, next tui mane hi oi, Bangalore-ottun judi October majodo, next October majodo ticket gorocche oi, almost 10,000-o ugure ticket-or bara. Te Delhi-ttun olode mane 8,500-o ugure. Te ei dhoronor mane mije hoda hitte hollidi? Public-ore hitte burphok mane bul hitte banalidi? Te tumi ekko responsible APCSU je, tumi je program-e ba dangor ekkan high position-ot ago, te tomar transparency jinissan hudu? Tumi certified bank statement ekhono pojjonto hitte no degor? Te PNR number bo disclose gorode tomar hitte heye bire gorette? Dudh ka dudh, pani ka pani oi jok. Te public-or question an olode hi, hitte tara mije hoda hodon? Siyot mane biret gopla age. Te tara mone goronde hi oi, tara babonde Chakmaun olode bul. Tara ekbar enei explain guri dibakki, mane Facebook live enei buji dibakki, te mane tara public-kune bicches jebak. He, tara babonde. Tara even realize-o no goron ami tarattun PNR number bo maibong gurinei. Te PNR number bo mainei tarare ekkore pagolo dokken oi jeyondoi. Te tumi accountability, transparency hitte no dor? Tar tomar judi sotto judi oi thagode oi, dudh ka dudh, pani ka pani oi jok, tomar judi heyet judi perga no thele, tomar monot judi perga no thele mane te tumi hitte show no goroledi? Public domain-e everything clear and cut transparency rago na. Te na public-e bicches jedak. Finally, mui diyan jinis hobar sem, siyan olode Amalendu Chakma aro Atul Chakma, tara PGJSS-or agenda follow gorodon de. Tara amare PGJSS-o bejodon. Te aro tara moddhe, APCSU moddhe financial mismanagement mane age aro suli age yo. Te senotte bab-bei ma-bonunore mui hojoli gurim be. Tumi RPC case-ot ok ba jigunu case-ot ok, tarare honodin chanda dena dorkar noi, jabot turi tara certified financial bank statement release mane no goron ba public domain-ot no degan, tabot turi degana dorkar noi. Bana mukhi gijeppoi dinei hono sot faida nei. Karon ami olonge public-ottun, mane tara aro ei public-ore murkho banenei public-ottun chanda tuli tuloi PGJSS du biji bejon de. Te finally, je hodagan mui aro ekkan hobar sem, tara ei je media-t hoda hobak ki je gobagubi goron, bana gobagubi goron, somajot ekkan gom ham guribatte no don, ei dhoronor negativity pelan. Are bhai, tumi ekkan responsible position-ot age, ami tomare honodin hugure sugure no gubir. Te ami tomare transparency, accountability jinissani pijor uritti. Tomare ami hos pene tumi je somajot ekkan leader giri goror, tomar je activities gotibidini age, sini public domain-ot transparency gurine thona dorkar, sap sutra guri thona dorkar. Na ki ami tomare gubir. Te tumi je mije hoda hoi hoi 5,500 tenga dinei bank, mane iye, flight ticket goccho, te se jinissani tumi public-ore hene mije hoda hoi paro gide? Te ini ek dagi sunile hobakke bana goba gobi goronde. Bana manuj gobonde, higune somajot ham guribatte no don. Are bhai, public domain-ot, public-ot judi ham guribatte sele malen, public gom ham gurile, tumi gom ham goror, tumi program organize ano, hono apotti nei, kintu ei dhoronor toma activities ani, kintu tomare judi je magile, tumi judi aro negativity hobi diyo, goba gobi, ami tomare honodin hugure sugure no gobi, te tomar hi problem? Tomar dudh ka dudh, pani ka pani obatte ole malen tumi flight ticket or PNR number dego, dudh ka dudh, pani ka pani oi jok. He, public domain-ot rago, everything should be transparency with accountability. Dego na? Te hitte mane nanan babodor hoda hoi hoi agode? Hitte public-ore bana bana ei jinissani hoi hoi agede? Te bab-bei ma-bon lok, ar mui besat no homar, te once again, te hub sinde dhara gurinei, soch samaj ke seno dokke gurinei tumi chanda potro do, te jabotturi bank statement dege no pare, tabotturi public domain-ot judi dege no paronde, tabotturi chanda potro no do. Thank you.